Oh, Joe, meih zoux haaix nyungc aqv? What you up to right here? Zoux gong bietv da'sen nyanc. Oh, naaic haaix nor plug? Plug the right hole or the wrong hole? Make sure. I plug everything and see work or not. Okay, there you go. That way I can't be wrong, right? This one is up, right, Joe? That way I can't be wrong. Mv gunv gorngv benx doctor fai lawyer, taux za'go zuqc Yeah, when I'm lorz zoux aqv, mv hec nyei. Yeah. Bungx youv aac, da'naaiv oc, caux yie mbuo nziaauc, yie mbuo zoux concert yiem wuov Fiddle Four. Yeah, so I'm gonna go off from here. Fiddle Four. That's deep right there. มือกีตาร์ number one. มือกลอง number one. มือกลอง number one อยู่นี่ Paul, what you up to? There you go. Okay. This is before before the concert. Oh. Yeah, look at this. Naaiv jiex mbuo yiem ga'ndiev daauh nzangc first floor wuov. Bien faaux, bien faaux daaih mv nzunc naaiv, faaux daaih gu'nguaaic mbuo caeqv cuotv daaih mv nzunc naaiv borqv jaangh. Naaiv Andy Paul naaiv ninh benx sound engineer. Ninh zuqc zoux sounding caux jienv zoux guitar caux jienv oc. So diqv dien naaiv beginning nyei session bun mbuo mangc, hitv dangh aengx borqv jienv borqv jienv mingh. Mv norm nyei, nduov wuov yie mbuo nyei loz-gaeng dipv nyei setup. Naaiv ninh guitar setup. Naaiv maengx wuov. Sounds awesome. Naaiv getting ready. Drummer. Yie mbuo nyei loz-gaeng Mark is a drummer. He's setting up his equipment for the meanwhile. Norm siang sub oc, subwoofer oc. Yie mbuo kuv jangx maaiz daaih ga'naaiv lauh. Yietc norm Joe mbuo ganh zien zien mbu'ziex? 2000, 2600. I norm about 7000. Oh, mbuo duqv discount daaih i norm duqv 2900. Mbuo duqv discount daaih, ninh mbuo deix dauh pong youv niouv lutv faaux taux jiex Oregon maaiz, ninh mbuo save some tax on that. I norm sub, this is a QSC KS series. Faaux naaiv mangc diqv dien nyei keyboard setup. Faaux taux naaiv keyboard setup dongh naaiv. Yie setup keyboard naaiv yie set yietc norm i norm mbaih jienv. Naaiv buatc hnangv an zeiv an sou naaiv baaux nzung microphone hnangv nor. Hnangv nor oc. Hitv dangh aengx zingh daaih bun mangc zungv. O, ndau dapv jorngh njang njang naaic, dauh maiv ziangh duqv longx nyei mbu'ndongx naaic. A'hneiv duqv buangh mbuo yietc zungv pong youv muoz-doic. Naaiv mbuo baengh orn siang-hnyangx orqc, weic yiem Oroville loh. Ih hnyangx mbuo nyei siang-hnyangx yiem Oroville. Mbuo deix yietc zungv kuv mingh mbuo kuv pong youv naaiv yietc zungv naaiv. Mbuo mv duqv nqemh bieqc naaiv, yie an jienv yietc zungv duqv mangc caux jienv. Ih zanc maiv hmz gaengh an lorqc, nzuonx mingh cingx an lorqc. Noic domh nauz yiem go daaih taux naaiv doh. Naaiv gengh kuv wuonc qiex se haih buatc dauh domh nauz taux naaiv njoih mbuo. Daaih laengz zingh mbuo maaih nyanc maaih hopv. Laauc mbie yaac mv hopv, div yaac mv hopv, zueiz jienv naaic handsome young man dongh dauh ni. Yie lamh mbong lorqc, lamh mbong mbuo daaih lorqc mbuo. Zorqv heh get ready orqc, meih shu la'haic. Mborqv, ih muonz mbuo naaiv orqc, ih muonz naaiv. Lamh mbong. O, naaiv fin zanc gaengh hopv nor. Hopv aqv. Ok, ok. Liuz ni. Ok, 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 yaac suqv. It's in the car too. It's okay. Yie mbuo yiem jiex naaiv Oroville, Meiv Guoqv deic-bung, California lorqc. Ih muonz lungh ndiev yie mbuo maaih siang-hnyangx nyei concert. Mv baac yiem dauh domh nauz nyei horngc naaiv ninh zorqv daaih benx yie mbuo VIP nor, lai-hnaangx nzangc nzangc buangv nzengc. Yiem dungz orv, ngongh orv, njaih orv, mbiauh orv, haaix nyungc maaih nzengc mv lorqc, yie mbuo lungh ndiev. Domh njaih diuv la'haic nyungc maaih nzengc. Naaiv mbiauz yiem wuov ndiev, naaiv tuna la'haic, I think tuna, salmon, haaix nyungc baac maaih nzengc. Chicken wing la'haic. Maaih deix muoz caux jienv yie mbuo nziaauc gaax, a'hneiv dingc kuv ziangh hoc aqv. A'hneiv duqv buangh deix muoz caux jienv yie mbuo nziaauc, laengz zingh camv jiex. Yie mbuo zoux duqv biaa norm week nyei New Year, mv norm maiv zoux liuz aqv, ih hnyangx ziangx aqv oc. Aengx maaih 10 hlaax nyeic mbuo aengx celebrate nzunc oc. Mv nzunc naaiv mbuo nziaauc liuz mv nzunc naaiv aengx gaengh 10 hlaax nyieqc mbuo se to celebrate New Year. Laengz zingh yietc zungv oc, laengz zingh yietc zungv bieqc naaiv TV. Meih aengx jaa yie nyungc mv zeiz saah? Die zatv keyboard dorngc mi'aqv. Ok, ok, nyei mbuo naaiv ndaangc. Jaa Meigaa waac heuc pre-party nor orqc. Dangh meih ziux deix ga'ndiev, dangh ziux deix ga'ndiev. O, naaic hnangv meih nor niaa, naaic haaix dauh? Zeiz, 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 concert naaiv. Ready for concert. O, bouh nzoih jiex jauv singx nor. อันนี้หยังอ้าย สหาย อันนี้ไข่ ไข่แดง ไข่แดงสำหรับ New Year ปีใหม่เนาะ ปีใหม่ ปีใหม่ สบายดีปีใหม่นี่สหายข้อยเด้อ ต้องได้ใส่ไข่เด้อ โจ้ มีหยังนี่ โอ้ โจ้ not sorry, no egg, no เหล้า egg, egg 9 10 egg, happy, happy New Year, red egg, good luck. Duqv nzoih mi'aqv. Naaiv nyaam mbuo zorng nzoih nzueic ziux aqv gaax. Oh, very beautiful. Naaiv nyaam mbuo gaax zorng nzoih mienh, Iu-Mienh represent with red egg. Oh, taux daaih loh. Maaz nyei hnyangx, New Year, Happy New Year, Year of the Horse nor. Mv deix pong youh daaih nyei nzung naaiv oc, wuov, yiem jiex Feather Fox Casino. Naaiv, hi naaiv. Happy New Year. Baengh orn saeng-hnyangx mbuo naaiv oc, laengz zingh daaih caux jienv nziaauc. สหายนี่ Happy New Year มาแล้ว นี่ โอเค โอ้ naaiv bun jiex jauv dorngx, zeiz, zeiz, jiex jauv siqv naaiv. Naaiv, jiex jauv siqv bun aqv, bun aqv. Liuz jienv Happy New Year, jiex jauv siqv. Let's go. Ok, gunv daaih zorqv jiex jauv siqv baengh orn siang-hnyangx dongh naaiv. Yiem Oroville Meiv Guoqv deic-bung, Happy New Year, baengh orn siang-hnyangx oc. Gengh se zorqv nzoih jiex jauv siqv yietc dauh yietc norm, yietc dauh norm. Sutv domh naamh mv daaih lorqc, jiex jauv siqv yietc dauh norm. Mienh, zorqv norm jiex jauv siqv, Happy New Year. Zorqv gen bun nzueic, Happy New Year. Ok, mv bun jiex jauv siqv. Thailand. What? Thailand, Laoland. He just came from Thailand. And Laoland. And Laoland. And to win the prize. Thailand, Laoland. Hey, that's not fair. I got more blings than him. How come I? Only one winner. All right, Ace. All right, let's see. Let's go. One winner only. Congratulations. Amy, Amy, remember what I tell you, Amy? The tango. That means they split half. Amy, remember what I told you earlier? If you win, we go half half. All right, let's get a picture. Let's get a picture. Congrats, congrats, congratulations. One picture. O, mv hitv naaiv ndau wuov nyienz ziangx nzung aqv loh, pong youv aac, kuv mienh kuv muoz aac. Nyienz ziangx nzung mi'aqv se zieqv duqv gorngv naaiv mbuo mienh nyei jiex jauv-siqv, mbuo mienh nyei lui-leiz. Liuz ziex dauh kuv pong youv la'mbuo caux jienv mbuo naaiv green nyei green, muonh nyei muonh, nauc nyei muonh gorm, mv hitv liuz dingh nzengc aqv. Njiec ga'ndiev mingh nziaauc caux doic mbiouv mbiouv nyei, mv hitv aqv. Yaac mbuo ziangx mi'aqv, Joe aac, mbuo ziangx mi'aqv, you wanna say something? Come here. Okay, mv nzunc naaiv, mv hitv naaiv ziangx nzengc mi'aqv, ngaanh mbuo nyei baengh orn siang-hnyangx nyienz duqv mbu'ziex norm state mbuo, buo norm, California, Oregon, Seattle nyienz liuz biaa norm อาทิตย์ norm weekend nyienz New Year. Mv norm ih mbuo ziangx aqv oc. Aengx maaih 10 months, 10 hlaax nyieqc mbuo aengx zoux nzunc New Year. Mv zuqc zuov 10 months aqv. เดือน haaux ที่ 23 wuov mbuo aengx nyanc nzung yiem aqv. O, gengh niaa, 50 years, 50 years. 50 hnyangx celebration wuov mbuo taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung 50 hnyangx wuov oc. Taux wuov mbuo aengx buangh. 50 hnyangx nyei music in USA. Aengx hitv nyei mbuo ziangx mi'aqv, liuz naaiv yie mbuo fioux aqv. Yie mbuo nyei, yie mbuo nyei ga'naaiv se ndui ndui nor maaih deix mienh gorngv naaic gaax yie mbuo, maaih haaix dauh tengx yie mbuo fioux fai? M'daaih yie mbuo ganh fioux. Mbuo ganh zoux mbuo ganh nyanc. Yie mbuo ganh zoux mbuo ganh nyanc, yie mbuo ganh jiez gorn, yie mbuo ganh toi, yie mbuo ganh set up. Norm ngaanh naaic maaic nzengc dieh mi'aqv, tov suiz. Yie mbuo mv funx duqv, mv funx gorngv ndongc naaic siepv maaic nzengc. Luoqc ziepc norm dieh yietc hlaax nyieqc hnangv maaic nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo gengh mbuo daaih naaiv nziaauc nor mbuo mingh wuov mienh gox mienh norm wuov, mienh gox mienh maaih ngaanh nyei oc. Aengx caux wuov longx nyei festival wuov orqc. Yes, festival. Longx jiex wuov, May 23rd. May, janx nyei 5 hlaax 23, 2026 nor maah, se hnangv naaic gorngv maaih mbuo mienh waac nor. Yie mbuo ziangx nzengc mbuo naaiv oc, yie mbuo fioux aqv. Naaiv mbuo mienh nyei eix leiz, mbuo mienh nyei leiz-fingx. Naaiv se gorngv yie mbuo se liuz jienv jauv-siqv nyei naaiv. Liuz jauv-siqv gorngv baengh orn siang-hnyangx, cuotv jienv mienh nyei lui. Wuov ziangx nyei jauv-siqv nyei naaiv nyei lui-leiz naaiv mbuo mingh taux ndau mv la'kuqv mbuo mienh lui-leiz. Mbuo naaiv yie mbuo fioux aqv oc, yie mbuo fioux mv deix mv ziux aqv. Baengh orn siang-hnyangx yietc zungv oc, mbuo naaiv ndaangc.